İşke ayaqmaşinanen. Kiyevde eki köpçekli naqliyatnı sevgenler içün adetiy aktsiya keçirildi. Maqsadı, şeer boyunca areket etüvniñ vastası olğan ayaqmaşinanıñ rağbetleştirüvidir. Yüzlerce insan iştirak etti. Bunıñ ile Sağlıq saqlav naziri Ulyana Suprun ve Kiyev şeer başı Vitaliy Kliçko da aktsiyağa qoşuldılar. Şeer başı paytahtta ayaqmaşina areketiniñ neticeleri ve istiqbali aqqında ikâye etti. Vazifemiz Kiyevni ayaqmaşinalar ile yürgenler içün oñaytlı etmekten ibarettir. Bugün saba 35 kilometrni keçtim. Eminim, ayaqmaşina areketimizge qoşulğan er kes pek memnun qalır. Bunıñ ile biz cemaat naqliyatı ve ayaqmaşinalar içün areket yolaqlarını birleştirmek imkâniyetine baqamız. Alına bilecek bir Avropa nümünesidir.